Kalinggu miara ruma para na maya tutlutlu vungkana ari kani nani kia tlatlatla muhli taku mia teiara na tla kurarau sitakua mia takua liliu nguna malavala sitakua mia na tuatle tsutsu ika tumatlana umarua sala sapuarena tumangatla tumaleleve umarua mairatlu sitakua mia na puaruma miara ruma taku tatlame taku iiare. Wapapapalu apu mia sitakua mia kani ina aru katuturu aru katsatsalia. Aturuturu wa tsutsu pakisusua tlaina umala mamainina ratsu malalatekena pavetlevellera mariareare ratsu u aramaini tumatamatlenge tatluku kutsa ni siata matlenge ramutsuna tumatamatlenge patlivinga aruami mia umuna ma 35 aletleve siparia vutukutlu vungkana tla vatu 13 tateketle tsamaina. Umatlikua kani sitakua temame matsuisa miau lelese liliu ngana. Tuatle mema tumatuturu ika tumatlanana mataingale pulisetle sipaia tutlutla tlitaka cicitli tumangurana. 对啊。 那感覺怎麼樣？ 我覺得很新奇，可以自己動手做，然後環境也不會受到污染。 因為身為那個都市原住民，會有一點失落，沒有辦法融入部落，對，所以這一次就是蠻感動，很多事情都可以參與到，對，算是一種學習這樣。 Kani langitsa para na takua vungkana malialualu tsosing ina amitla mariakuane patlua mia tliara utlusa tsutsu una. Kani nani autsa utsani miara ruma aramuamuare kiputlu autsa utsani ngatlana sipaiva vatsange miara rumana mutlusutlusu siangu sipisasaruanana. Minisuatsuka kitsaitli malavalea sitakua miana sipakia putlu miara ruma kani utsani sitakua miana makiatlutlu tsutsu ika tumatlanana puaruma miara ruma taku tatatlame aratsatliau sasaruana sipakia putluana mutlusutlusu sitakua miana aru katuturu aru katsatsalai. 其實這一點是很重要的，因為從以前就很少有這種的機會，利用這個時間，這種課程來那個交流看看，有哪些是我們原住民阿美族所做的事情。 雖然我們都是用小旅遊的形式，但大家如果真正來參加，會發現它這個小旅遊跟其他小旅遊有一個很大不一樣的是，我們會告訴來參加的遊客們說，為什麼他們今天可以做到這樣子。其實你們的家也可以，你們居住的環境也可以。 我們會希望透過旅遊的形式，看到別人這樣子的時候，讓來參加的人也知道，我們可以嘗試投入到社區營造的工作裡面。 Kani para na taku lalevena tara na niolina paki putlu kari. Kani mairatlu sitakua tatlama miara rumana tla sitakua liliu nguna riane ya itlaisa tsutsu tatlana kikutsu taku iiare. Minisuatsu tlipitetera pira liutluna itlaisa tuatle umarua sitakua mia apara iayatlena pisilia tenela mairatlu angatlatlana vungkana mutlusutlusu mana maru sitakua mia usumanena maritaretla tsutsu ika tumatlanana tumangatla tumaleleve. Vintia Masia tutlutlu.